Parkir liar menjadi permasalahan utama bagi pemerintah Kota Banjarmasin. Bahkan menurut hasil pengawasan, ternyata masih banyak parkir liar nang dijumpai hampir di setiap wilayah di Kota Seribu Sungai ini. Semestinya di toko retail modern kada diperbolehkan adanya parkir karena pemerintah kota sudah membebankan retribusi parkir pada pemilik usaha. Parkir liar menjadi permasalahan utama bagi pemerintah Kota Banjarmasin. Bahkan menurut hasil pengawasan, ternyata masih banyak parkir liar nang dijumpai hampir di setiap wilayah di Kota Seribu Sungai ini. Salah satunya di kawasan Jalan MT Haryono serta di toko-toko retail modern. Demikian dipadahkan Kepala UPT Parkir Dinas Perhubungan Banjarmasin Umar, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Kamis, 8 Desember 2022. Menurut Umar, semestinya di toko retail modern kada diperbolehkan adanya parkir karena pemerintah kota sudah membebankan retribusi parkir pada pemilik usaha. Namun masih ada oknum nang memanfaatkan untuk menarik parkir bagi pengunjung. Selain itu, ada pula didapati parkir liar nang menggunakan trotoar nang semestinya untuk pejalan batis. Seakan larangan tersebut diabaikan. Dinas Perhubungan Banjarmasin pun, ujar Umar, kada berdiam diri, tapi secara terus-menerus melakukan penertiban di kawasan-kawasan nang dianggap rawan terdapat parkir liar. Tapi wayah ditemui adanya parkir liar, Dinas Perhubungan Banjarmasin kada bisa menindak dikarenakan petugas parkirnya kadada di tempat. Dan akan diperpanjang di tahun berikutnya 1 tahun. 1 tahun ya, yang 2022 ini otomatis di 2023 akan dilakukan perpanjangan lagi karena biasanya akan ada beberapa perubahan di dalam isi SK parkir sebelumnya. Artinya 171 titik itu akan diperbarui lagi lah. Kemungkinan bisa bertambah, bisa berkurang. Ya, potensinya tadi berapa bertambah? Untuk potensi ya kita kalau untuk dengan sistem yang sekarang mungkin kita belum bisa menjanjikan banyak ya. Ya mungkin bisa sampai 10 sampai 20% bisa kita, apa ya, peroleh. Tapi apabila kita sudah bisa berhasil merubah sistem seperti apa yang dikatakan Pak Kabid tadi, ya mungkin bisa kita sampai 50 sampai 80% bisa. Meningkatnya adanya. Iya, peningkatan. Umar menambahkan, di tahun 2022 ada sekitar 177 titik objek parkir nang sudah ditarik retribusi parkir, sedangkan dari target nang ditetapkan untuk retribusi parkir sebesar 4 miliar rupiah. Dinas Perhubungan Banjarmasin telah mengumpulkan PAD dari retribusi parkir hingga bulan Oktober sebesar 80%.